Iŋarenok ko National Council of Ports kes da itonyautu akejekec airimor aboisio idistriktan lu egelegela ageun noi osan lo aije kiton ne kanu aireren kodoco etiai lo alupok lu epedori apugan adukokin istadiums lu ebelara. Nera neje iŋarenok lu adokita na egelegela ko Teso, Ambrose Tashobya, lo erai apolon atukot kana Board of National Council of Sports, ŋesi abu olimok iŋarenok ebe ekoto kes akapakin alupok, ido alupok ŋun ekoto orasi nu edautai adumakin abalua akec, ido tiakutete kape nu itolosere ainapeta nu aboliaso, tetere ikamuneta arereŋ na eplans lu ejaar apugan kanu akirot na airereun aboisio nu epedori apugan asipokin estadium lo epol noi. When you say that you have provided for land for sport, we want you to be sure that this land will be preserved for that. In a sense, we want you to make sure that this land is titled, that it shows clear ownership, that you own it, because we know some lands have been squandered and taken by very clever people. Make sure that it is titled, put in the names of the district, and specifically you are saying this is going to be kept for sport. Planner, and that information is going to inform council and government in many things. So we want that sincerity and openness so that we capture it. If we are bargaining for you, we write to the district, we write to the municipal, give us information on this. Or we want to appeal to them, help us in this early. So don't seal any information. The two fields you see here were part of the land which was committed to sports. That this being a part of the stadium which was for Teso region is not contested. There were initiatives to try to get land for a stadium at the television, but it didn't go far. And sometimes we even wondered why, because we saw this land as big enough. Ejaas kere ekasakara 120, konye itiakuta 140 aluare anu stadium. Do iŋic otoma ejaas kwesi, kada 30 aluka ileskina. So ejaas kere ekas ni lamarada, ni daute surveying. Victor Ekes lo da erai apolon ecoloŋ LC5 lo Kaberamaido ido kotunakina noi eketau kotoma ainapeta nu aboliasio, ŋes da abu iner. Eok osawe ŋon lo Oligoi, lo ebakai kwana Oligoi International, kede Boma Ground. Ŋesi kwana iketakina soda be, arai ejaas ikapun adis, kota aina nagaŋ no region okon, uraun luer nene e regional stadium ok. We are here to see how sports should be brought up in Uganda right from the grassroots. Osawa na kaŋupa ŋun eŋarenok lu kes apotu korasi mopira na lu egelegela lu epesio lu ecaki akan ne ejaasi ai aitokunu aboliaso ko district alo Teso anu kes alose akorakin aitopolo akirot na aboliaso. Kule eŋalakara noi otoma nu esoma irioŋet lo National Council of Sports anu ayauni alias kaitajarun alias na aboliaso ane ko Uganda. Kwana sa terare mupira na lo somero. Oger idwe kedi mwalimu. Aicopa swansi. Konye bodo elagano limupira na lu erai next term. Napedo sa inakini so imopiran, netball 60, kede football sa 30. Imuno be, eŋo kopio sports salusa, yalama unari imopiran lusa egweki office ka, da ai atan teje training na meji idwe kadit lem so. Eja iso camp, parano kana itwa soma imopiran ŋun, tetere idwe ikamunete nyo, a skills kere na jo. Kanua TV is Felix Kusujo, Teso. That were given by